Di papalabas to, di na papalabas ito si Isko. Basid lang tayo, basid lang, boss, last one, last Side one. ah. May outer, may outer. Oy, ito side. Bro, May bro, outer, bro, may bro, outer. bro. Kalma. Outer. Top right isa. Pasan. Madimidson. Ay, Mid lang, direct bro. Direct yun. Right, right. Direct left na, left mo kami left. Patay left. Left kami. Left kami. Ingat left. Patay, Left boss! na, ito yung ako sa left. Bati. Wala yan. Basal ka, basal ka. Kami dalawa. Dalawa. Oh. Bas. Patay bas. Six na lang. Patayo. HP, mid bro. HP right. Left lang. Mid. Left lane lang. Pushing mid. Nice ka chest. Left isa. Ipagaw sa mga chest ha. Body on mid. Mapapatay ko yan. Patay left train. Nice. Hindi naman makita. Dalawa left. Right wing tayo. Top right. Patay ako. May likod ko bo ha. Balik ako mid. Kalma muna. Tambay. Pangating masan. Dalawang lane. Kalma. Left ban. Left ban. Patay mo si Broken. Patay sa Broken. Uy gago, nakaabang. Kabik. Wag lumabas ha. Medium lumabas. Ayaw. Patay ako. Hilux. Mid bus to. Patay ako mat. Manigin niya mat. Outer. Rock. Patay. Sabi yung matrix. Arat mo din isa. Ito matalimat. Bigyan mat. Sa left ba nagpupush yan? Nagpipik. Patay ako. Mid boy. Tumawid ulit mid. Nasa mid lang ba yun? Nasa mid lang. Ay, mid boss. Patay na ko sa Outer broken. Outer bro. Mid natin. Mid tilo. Ubus na mid.